Manúic bosór dui bosór biyaram mazé lorhoráiye, manúic íba nomaz dó fori no fare. Baade ruzar mazé ruza dóri no fare. Idor din, Bangladecór idor din, idor nomaz foribar 10 minit, 15 minit agottú íba zurai giyé goi, entekal ói giyé goi. Ehón sual aiyé dé ze, héçe ar moulovi sáb ókkole hoódde bóle, hoódde manúic íba nomaz dua ziín fori no fare, te nomaz dua fori no fare de híanor babote tuáñra sódka fitira eçé uggúa, ki hoóde thiañ hodún de, fitira mitira hodún de, 1000 thiañre, 10,000 thiañre, tin sair mot hát baré, mat baré, era hodún ham goró na, añárar decór ulama ókkole. E hotán córiyotor mazé, hádis Kuranor mazé hoddúr foijjonto sóiyi, ham yián goillé jaiyes né? Yián córiyotor mazé yián jaiyes né ham? Mori giyé nomaz fori no fare, ruza dóri no fare. Híinolla ammottu saade bóle sódka fitira diyóre saade, ham ói zaibo hoddé yián hoddúr foijjonto sóiyi. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de uggúa bura manúic, bura maiyafua, 80 bosór, 70 bosór óiye de endilla maiyafua, íba, yáni, ala bula mikká ói giyé goi, ziyánor sababe ruza giyé goi, nomaz giyé goi. Ehón zette mara giyé maiyafua íba, íballa ki nomazor fidiya diya foribó, náki ruzar fidiya diya foribó, keén goillé keén óibo, e ciccán zanibálla sar, añí onorar muúntun ar báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé nomaz ar ruza. Nomaz háre hoó, ruza háre hoó. Endilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor zamanar mazé híne hayat accíl de, Rosul sallallahu alaihi wasallam accíl de thaimor mazé beca beci sahaba ókkol, sahabiyat ókkol mara giyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tarár loi hondilla taamul goijjé. Sahaba keram ókkole hondilla taamul goijjé. Tabein, tabe tabein. Bolke aimmaye mujtahidin, aimmaye arba hondilla taamul goijjé. Sis yián añárattún gom gorí, lela gorí saá foribó, tadkik goríyore. Añára aijja eto cót, eto házar bosór baade aiyóre hodún Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot. Córiyot hono añárar ekkán no, yián furan córiyot. Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loiyóre soli aiyér de ekkán córiyot. Ei yiánor mazé hondilla asé, yiánor mazé añárattún nozor aré saá foribó. Hás gorí hono manúic mori gile goi, íbattú nomaz táki gile goi, ruza táki gile goi, inor mutaallaka córiyi nukta nozor hondilla goríbo no goríbo, in añárattún tarikhe Islamot hondilla accíl no accíl in saá foribó. Toi nomaz hoóde cisín eri, mani kaza gorón, nomaz no foron thaimor uore, yián yiáttun ar dhoóñr guná ar kessú ói no fare. Sóhi hádis córifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة." Ebadotor intizaiyóre, ebadotor intizaiyóre foila sual nomazor mutaallaka goríbo hoódde. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله." Arkanul Islam fañssán, ere bútore rukun sáni óilde nomaz. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar sóhi hádis, "الفرق بين الرجل والكفر والشرك ترك الصلاة." Subhanallah. Nomaz hoóde yián endilla cis. Kuran Córifor mazé mutaaddid ayat, "أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة." Nomazor mutaallika beca beci nusus córiya asé. Etolla nomaz hoóde cis yián kaza gorí no fare thaimor uore. Illa diyan wajaye nomaz foron, nomaz diyan wajaye nomazore kaza, mani nomaz thaimor uore no fori, no foille diyan uzor makul. Córiyi diyan uzorore etebar gora za. Ar honó uzor kobul gorá no za, nomazolla buli. Ekkán óilde uggwá manúic gúm giyé, tán no fa, nomazor thaim giyé goi. Iye ekkán uzor, ar ekkán uzor óilde ki, nomaz foitte fora giyé goi. Thaimor uore fori no fare. Ítarar ki hukum? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها." Hadis wadeh, foriskar. Etolla honikkattú gúm giyé zetúnot tán faiyé yían ibálla okto. Nomaz foitte fora giyé goi zetúnot yad uiththé yían ibálla okto. Cahe ki bel uçíbar cót ók, bel golibar cót ók. Yían okate mokruha fólla, yían bel gole de thaimor mazé nomaz fori no fare fólla, bel uçe de thaimor mazé nomaz fori no fare fólla, yían kiyas gorá no zaibo, ze manúicottú nomaz giyé goi, íba hotúnot, yían hotúnor mazé nomaz foribo, yían Rosul sallallahu alaihi wasallam hoi diye hadisor mazé. Ítarar okto óilde ki zetúnor mazé gúmottú tán faiyé, zetúnor mazé nomaz fori yad uiththé yían íbar okto yían. Bel uçíbar cót óile ók goi. Tayyib. Ehón nomazore mutaammid zani fúniyore torok gorón yían jaiz no córiyotor mazé. Zodi honikka zani fúni issá gorí torok goijjé de óile, íte bilkul din Islamottú neli zaibo goi. Íbattú abar noya gorí iman ana foribo. Kintu gofloti goríyore, susti gorí honikka no fore de óile, íba guná kobirar mazé murtakeb, íbar uore touba fouran. Toubatun nosuha gorá foribo. Kintu touba goribo de hásá, yían tulite eddino nomaz kaza no de no foribo. Há, albatta, ono sualor juwab mazé aiyé. Manúic maiyafua zibá mara giyé, íba 80 bosór boc óiye, ala búl gil goi, nomaz giyé goi, ruza giyé goi, toi e maiyafua íbar mutaallaka ki hukum? Uottú hoó giyé de etebare nomazolla hono fidiya nai. Yían añí uottú onore juwab di félaiyi. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé sahabi ókkol, sahabiyat ókkol mara giyé, ítaralla nomazor fidiya diye de endilla Rosul sallallahu alaihi wasallame hono sabit nai. No qawlan, fi'lan, sukutan, taqriran, hono ibarator dara. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hono fi'lor dara, qawlor dara fidiya diye de endilla sabit nai. Sahaba keram ókkolor mabainor mazé edukkún sahabi ókkol mara giyé, ítaralla honodin nomazor fidiya diye de en sabit nai. Tabiin, tabe tabiin, aimmaye mujtahidin foijjonto. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi, sair nomaz, manúic mori giyé de íballa endilla thiañ át badara bodoli gorí ore thiañ fidiya don, sai dehó sai. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi fi'l hoiddé. Honikka bas kiya qawlor mikká nisbot goré hoó de Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi jaiz buli hoiyé, hoiyóre, kintu añí acá gorí Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi en no hoó. Tuáñra fúngasun, jali gorí Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi mikká nisbot goródde. Ó fekar kitabor mazé Bishti Zoborot faiyó, Rahan Hajarot faiyó, folanar asé Konzor Dakayot faiyó, Mahalabudda Minut faiyó. E inor uore istidlal goríyore Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi mikká nisbot goródde yían boro elzam yían, boro tuhuma Imam sábor uore. Imam sáb endilla no hoó. Acá gorí no hoibo kiyá? Imam sáb hoódde ki, "إذا صح الحديث فهو مذهبي." Zodi Rosul sallallahu alaihi wasallam kowl feél tokrir sokut no táile, sahaba keramor eçe no táile, itarar feél no tákile, tabiin, tabe tabiin, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi kiyólla hoibo sún? Yó nize hoódde ki ze zagar mazé sóhi hadis asé, yián ar mozhab. Muṭamuṭi nomaz olla hono ki nai, fidiya nai. Nomaz olla ki? Touba. Hóde onottu yiánor dolil asé né ze? Na. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وعمل صالحا." إلا من تاب, illa iba istisna. Honikka shahawote nafsaniyar mazé foriyóre nomaz giyé goi. Fori no fare. Ibar thíkana ki óibo? فسوف يلقون غيا. Yáni emmikka jahannamor garar mazé foribó de, nise giya sára. Hoçé de fororgói fatta sára. Endilla nise jahannamor nise fori zaibo goi. العياذ بالله. إلا من تاب. Honikka zodi touba goijjé de óile, shahawote nafsaniyar mazé fori, goflote goríyore, susti gorí nomaz no fore de bái, en ókkol. إلا من تاب وعمل صالحا. Honikka touba goijjé de óile, ar bála ham goijjé de óile, incállah Allah maf goríbo. Allah subhanahu wa ta'ala formar, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا." Allah wada der de, honikka hóddormi goijjé, Allar cánor mazé hukukullar mutaalleqa. Onora no mainno yó, Allar hañsé ruju ó, Allah somosto guná maf goríbo, wada der. Etolla bóli óre murubbi ókkol, nomazor mutaalleqa ze bái nun onora fusár loiyó, ze maiyafua mara giyé, íbar nomazor mutaalleqa touba. Touba zodi no goré de óile bái, yá tuáñttu cúba goré de óile, íballa beci beci sadakaye jariya goríba, íballa dua goríba, íballa umra goríba, íballa hoj goríba. Iín hádisor mazé asé de hotá. Maiyotor hañsé foóñsibo de. Íba zodi nomaz fori no fare de óile, ba yá to hono guná tuna goijjé de endilla onora to cúba tákile, hás gorí fuain suain, egana guccí, onora beci beci íballa sadaka goríba, dua goríba. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "إذا مات العبد انقطع عنه عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له." Onora dua goró, onor ma Allah, beci beci. Faille umra goró, faille hoj goró. Iín mocru coriyotor torfóttun. Kuran Córif do, háfeze Kuran ókkolore, endilla tibol gari do, endilla hono zagar mazé ocáhai, hono ahammotun nasa faida faida zagar mazé sadakaye jariya goró. Iín murdar hañsé, maiyotor hañsé foóñsibo. Wa amma dusra part, ruzar mutaalleqa. Ruzar mutaalleqa, ó báiyain ókkol, gom gorí kéyal goijjó. Diyan uzore ruza no rakí fare. Foros ruza ar iye. Diyan uzor. Yani Romzanor foros ruza diyan uzore ruza no rakí fare. Ekkán óilde ki biyaram, ar ekkán óilde sofor. E diyan sára ar hono uzor nai. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Murubbi ókkol, ayat wadeh, foriskar. Ze honikiyá soforot giyé ruza no táke, biyaram óiye ruza rakí no fare, biyaram mazé háis nifas goille, e biyaramot, e soforor mazé manúic íba mara giyé de óile ruza rakí no fare de iín maf. Íbattú abar dóri diya no foribo. Íbar oli ulamar zetará asé, garjiyan asé, ítarattú dóri diya no foribo, fidiya diya no foribo, iín Allaye maf gorí félaibo. Soforot giyé duwa tinna ruza giyé goi, ére mara giyé soforor halotot. Íbattún ar kaza nai. Íballa fidiya nai. Endilla biyaram óiye, maiyafuain háis óiye, nefasor halotor mazé mara giyé, biyaramor halotot mara giyé. Íballa ar ki nai re? Kaza nai. Alhamdulillah, Allaye maf gorí di félaibo, incállah. Uggwá manúic biyaram óiye, biyaramottú gom ói giyé goi. Tar baade de asé, soforot giyé, soforottú aiccé. Tó ruza duwa tinna dóri no fare. Maiyafuain macik óiye, só añtá ruza giyé goi. Macikottú gom óiye, ruza Romzano giyé goi. Aijja dóijjon de ze, hailla dóijjon de ze, foóru dóijjon de, en goitte goitte ruza in táki giyé goi. En goitte goitte maiyafuain mara giyé. E soforot giyé de manúic íba aiccé soforottún, ruza duwa tinna giyé goi. Kintu aijja dóijjon de, hailla dóijjon de hoite hoite, í manúic íba mara giyé. E dunu halotor mazé, sóhi hádis córif mazé hoó de ki, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "فصام عنه وليه. فصام عنه وليه." Sóhi hádis. E oli ulamar onora garjiyan zetará asó, otará endilla zodi ódde óile e halotot, soforot giyé, soforottú aiccé, ruza táki giyé goi, ín onora dóri diba. Hádis hísabe. Endilla háis nefas óiye de maiyafuain, biyaram óiye de maiyafuain, biyaramottú gom óiye, ruza táki gil goi, manúic íba mara giyé, ruza dóriballa noubot no, onora oli ulamar garjiyan ókkole fuain suain de, íbar torfóttu ruza rakí diba. Kéyal goijjó né hotá? Tóile ehón ek nombor part giyé, ruzar mutaalleqa. Dusra part, "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Ayat íba wadeh. "وعلى الذين يطيقونه" mani adamul istita. Honikka ruza rakí no farer, zendilla niki one sual goijjó, e maiyafua íballa, ziba 80 bosór boyos ói giyé goi, kene ruza rakí fare, kene rakí no fare. Endilla zodi ódde óile Céke Fani, e íballa buli ore hukum óilde ki, ek dine uggwá ruzalla uggwá miskin, haja, miskin óile uggwá, no óile no uggwá, ekzonor fidiya arekzonore dibo. Miskin ón hono corot no. Miskin otóba bála manúic, mosjidor imam sáb, háfez sáb, endilla uggwá maincóre ek dinor ek woktor hána diba uggwá ruzar mukabalat. Uggwá ruzar mukabalat uggwá maincóre ki diba? Hána diba. Te uggwá maincór hána, fukaha keram ókkole hoódde ki 1.5 kilo soil óile soil, aṭa óile aṭa. Abar yiánor mazé 10 miskin honó corot no. Uggwá imam sábore 30 din, fura 30 dinore ezzonore hána hábai fariba, ezzonore di fariba. Kintu sóonor kaffarar mazé 10 miskin alok alok diya foribo. Kintu eçé uggwá miskinore bekkín di fariba bere. Fura mactiyar ruza ezzonore di fariba. Nomaz do fore de endilla baramikka imam sáb, hótib sáb, háfez sáb, madrasar mudarres, saiyóre 1.5 kilo, 1.5 kilo, 1.5 kilo soil di fariba. Fura zedún ruza giyé edúnor. Honó hároj nái. Te acá gorí eddur foijjonto onor dunu part, nomaz, ruza, duniyar mutalleka masala wadeh foriskar. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.